I Bible study zom thei hi manin ah i biak Pasian tungah lungdam ko hang. I pelh nuam vanglak le i pelh theihna tampi tak om ahi hangin ah Pasian in ah hong kipelhsak het lo ahi manin ah Pasian hehpihna ei a dingin ah a tuam vilvelin Bible study tawh kisai hong kicing mahmah cih mu thei hang. Nungin ah a lian 5 a neu 1na ciang a tung hi hangin ah phawk lai diam ah a lian 5 a neu 1 panin ah 4 diakdiak pen thu khat a luang hi phadeuh ahi manin ah a neu 1na panin ah sim kik ni. Note lakah om makaite kong hanthawn hi. Note bangmah a pawlpi makai khat ka hih banah Khazih thuak gimnate teci a pangpa khat ka hihna le a hong kilang ding vangliatna a ngahpa khat ka hihna tawh kizui in, ci-in ah i laikhak a gelhna ah ama i dinmun, ama i hihnate Peter in ah na na genkhia hi. I Lai Siangtho sungah i et tak ciangin ah note lakah makaite kong hanthawn hi. Note mah bang a pawlpi makai khat ka hih mah bangin ci-in ah makai, makai cih kizang in ah Manglai ah elders, elder hi. A Greek ah hileh presbyteros, presbytero a kizang hi in ah hihte i et tak ciangin ah ei a ah makai hi ziau in ah siate dinmun sangin ah upate dinmun lam khawngah nga zaw leng kilawm kei mawk in ah a gen nop pen pastor hi cih i theih ngiat ding, pastor-te a gen nuam hi cih i theih ngiat ding in ah a tomin a gen nuam hang. In ah hih munah a masa sentence sung en lehang note lakah om makaite kong hanthawn hi a cihna ah pawlpi siate zong thapiak tawsawn hanthot mah kisam hi cih hong phawksak in ah tua in ah siate pen a kicing a perfect pah kei ahih loh lam hong musak cih khat zong i phawk ding a, siate dinmun ngiat panin ah zong ei pen pawlpi mi khempeuh sangin zong a kham i zaw pah kei cih dan, Pasian thu theihna le zuihna a kicing zaw khin pah kei, kuama thungetsak ding, kuama hilh ding, kuama tai ding a kisam lo cih dan in ah kingaihsut khak loh ding thupi mahmah ding cih hih tungtawn in ah kiphawksak nuam hang. Tua khit tak ciangin ah Peter amah le amah a kigenna a masa pen in ah note bangmah a pawlpi makai khat ci-in ah elders-te tawh a kibang elder khat, pastor-te a genna hi i cih zah khat in ah pastor-te mah tawh a kibang pastor khat, pastor khat ahihna kigen in ah i muh ding hi tengah Pope ka hihna tawh khawng ci het lo cih khat i phawk ding in ah deihhuai maw? Pope khawng a guang a om hangin ah Pope ka hihna tawh ci-in ah gen lo. Tua khit tak ciangin ah sawltakpite lak pan zong chief apostle ka hihna tawh ci tuan het lo in ah ci ni. Kiliatsakna dan om lo in ah pastor-te tawh, hih tengah elders a kici pastor-te tawh a kibang, tua sung pana khat dan a kigen, tua lungsim puak pen thupi pha mahmah in ah cinhuai mahmah cih tua zong gen nuam hi hang. In hih tengah makai ci a kikhiat in ah i gen ahi kammal pen in ah bang dan ong lak diak hiam cih leh, a tuih a cung a nei mahmah, a kum zong kicing, a pilna zong a kicing mi, a mipihte, a kipawlpihte lakah muanhuai, ama i a tuih a cung le ama i pilna, ama i kum mahmah zong a zahtak a bang mi a gen nuam hi in ah, Israel mite tangthu sungah elder ci-in ah makai a neihte uh a nunung lam tak ciangin ah Sanhedrin a tute hong hi in ah, tuate tawh naingan hi lampang ahi hang tua pen hih bata hi lampangah ci, hih biakna lampangah ci lehang hih elder-te pen ina Sanhedrin gam ki-ukna sungah Sanhedrin-te panmun dan ina pawlpi sungah panmun a la uh hi cih i phawk ding ina tua zong gen nuam hang. Ina hih tengah a bana zong kigen suk ina hih tengah makai a kici elders-te tuate pen Thuciam Thak sungah i et tak ciang ina khuaimen pana ong pai shepherd tuucing cih a kikhia pastor maw, khuaimen pastor a khiatna pen shepherd tuucing, tuate tawh a gen nop kibang. Tua khit tak ciang ina episkopos pana ong pai ahi siate mah ci ni, genna, bishop-te genna ci ni maw, tua tawh a kibang hi cih i phawk ding ina. Manglai bishop zong kici, tua khit tak ciang elder zong kici, tua khit tak ciang pastor zong kici, tua pen min thum a nei nasep khat hi ina, pastor nasep hi cih i phawk ding a. Hih elder cih pen ina bang ong lak phadeuh hiam cih leh, dena i gensa mah bangin nasepna ah a dangte sang ina thu mu zaw, a kum zong kicing zaw, a thu khinkhai thei zaw, sepkhiatna a zia cin ong lak hi ci. Tua khit tak ciang ina bishop, episkopos pana ong pai. Tua kammal pen pastor genna mah hi ina, tua ina amau i position ong lak phadiak hi, a dinmun uh maw. Amau i let ci ni, amau i rule ong lak phadiak hi. Ina khuaimen pana ong pai pastor a khiatna shepherd tuucing cih pen ina a nasep uh, a nasep zia, amau i lungsim puak a gamtat cihte tuate ong lak phadeuh hi ci ina Lai Siangtho siamte ina a khiatna na gen uh hi cih tua gen nuam hang. Peter amah le amah kigenna ah pawlpi amau sia dangte tawh a kibang pawlpi sia khat, pawlpi makai khat ci ina kigen. Tua khit tak ciang ina a nihna ah Khazih thuak gimnate teci a pangpa khat ka hihna ci leuleu. Khazih i thuak gimnate tawh kisai teci a pangpa ci amah le amah kigen. Khazih ina singlamteh tung a tun ma a thuaknate, singlamteh a tung mahmah a zong sihna ong thuaknate, tuate hi diak ding hi ci-in Lai Siangtho siamte ina gen uh hi. Bang hangin Khazih in tua gimnate thuak hiam? Nang le kei mawhna ong lohsak nading ina tua bangin gimnate a thuakna ah bang zahta ina a haksa hiam? Bangci thuak hiam? Tua ina bang result ong nei ding hiam cihte pen teci a pangpa hi takpi hi. Khazih gimna thuakna, sihna dongah a thuakna ina hotkhiatna i ngahna ong piangsak a, hih munah i et tak ciang ina Khazih hanga i ngah hotkhiatna, lungdamna thu teci a pangpa a cihna zong hi pah hi cih zong i phawk ding ina deihhuai hi. Teci a pangpa cih kammal pen Mathur, Kawl lai ah Matura a cih pen uh mate, Azani a cih pen ong paikhiatna kammal tawh a kibang hi ina, upna a kilkhan yu ciat kician mahmah a nei, tua pen dinpih a kisap a le nuntakpih a kisap a le sihpih mai, tua dan a nuntakna mahmah uh tawh amau i upna, amau i pom thu a lakkhiate tuate genna hi. Ina amah pen hih bangin a gen mah bangin a nuntak hun sungin a lungdamna thu, Khazih thuakna gimna, Khazih thuak gimnate teci pangin a sihlawh takpi in a upna thu ah Khristian azani khat hi takpi hi cih zong a tangthu ah kimu thei hi. Tua khit tak ciang a thumna ah a hong kilang ding vangliatna a ngahpa khat ka hihna tawh kizui in ci-in a hong kilang ding ciahciah kilang nai lo. Bang hun hong kilang ding hiam cih leh Jesu Khazih hong pai kik ciang ei lamet bel rapture hi phadiak hi maw, second coming i cih kum 1000 manna, kumpi gam phut dinga hong pai sangin a ei i kingakna le ei i lamet pen bel rapture hi. kum 7 gimna lianpi ma ah hong tung ding pen tua mitsuan in ah nungta ding, tua thu mah tawh kihehnem dingin ah hong kisawl ahi zah khat in ah tua hun a genna na hi. Hong kilang ding vangliatna a cih pen a ngahpa khat ka hihna tawh ci-in ah a ngah khin pa bangin ah kigen hi. In ah hih tengah a ngah ding lam pen kician lua mahmah in ah a pia ding pa tawh a kizopna uh zong kician mahmah ahih tak cianga mailam ah hong piang ding ahi hang a piangsa thu bangin ah na gen thei hi. Tua zahta in ah a lametna sungah a nungta mipa hi cih kimu thei in ah i gensa ahih tak ciangin ah a neu khatna tawh kisai tua ciang ci ni in ah a neu nihna simsuak ni. Note laka om Pasian tuuhonte vak unla cing un. Sep loh phamawh hi cihna tawh hi lo zaw in sepnopna lungsim tawh sem un. A man lo a sum ngah nopna tawh hi loin lawpna tak tawh sem un, ci-in ah hih tengah a masa penpen in ah a nasep ding uh Peter in ah hong gen hi cih kimu thei. Note laka om Pasian tuuhonte vak unla cing un a cihna ah note laka om a cih kammal pen pastorte adingin ah thuk lakhuai peuhmah leh kilawmsa ing. Bang hang hiam cih leh pastorte i nasepna mun pen Pasian tuuhonte omna mun ahih tak ciangin ah pawlpi sung hi cih hong musak pah hi. Pasian tuuhonte ci-in ah tua in ah pawlpi mite a gen hi a, pawlpi mite pen kua neihsa hiam cih zong hong lak hi. Na pawlpi mite uh ci lo a, Pasian tuuhonte ci hi cih i phawk dingin ah deihhuai sa ing. I pawlpi mite mah ahi sam hang a taktak ah a nei pen Pasian ahi lam phawk a, Pasian tuute a cing a kem hi lam pen pastorte in ah kiphawk ding thupi hi. Thu um mite pen Lai Siangtho sungah tuu tawh hong kigenteh den mai hi maw? In ah tuu pen siate in ah le tuu tawh kisai hoih takin ah a kante in ah a gen uh ciangin ah a siangtho mahmah ganhing hi. Tua khit tak ciangin ah a legawp het lo ganhing hi. Hai cih taka zong hai mai. Na vak loh dan cih phial mawk ding khat a ci hi. A om ganhing nam hi in ah Peter zuh nihna a lian 2 a neu 20, 22na tawh etkak le hang tuu i cihte pen i phawk dingah ui le vok hi lo hi cih bel kiphawk thei pha mahmah maw? Hih Peter zuh laikhak masa ah Khristiante pen tuute i hihna hong kigen. Peter zuh nihna sungah piangthak takpi lote pen ui le vok bangin ah hong kigenteh cih kimu thei. Tua hi in ah tuute pen a kithuah khawm, a lom a om, a om khawm ganhing nam zong hi cih kimu thei in ah, khat veivei tak ciangin ah tuute in ah khua a phawk lohna uh le a cingte nung a zuih loh tak ciangin ah, a dangte i tatzia awlbawh kha lo, don kha lo, a cingte nung zuih ding pen zui lo in ah a om uh tak ciangin ah gammang cih bangin ah om in ah, tua dan ahih nak leh gammang baih pha mahmah in amau le amau a inn lam zong zong kik thei beek lo, tua zah dongin ah a tei lo pha deuh ganhing hi cih zong kimu thei. Tua ahih ciangin a dang ganhing dangte sangin ah tuute pen tuucing, a cing ding mi, a makaih ding mi kisam phadiak hi cih zong kimu thei hi maw? Tua hi in ah hih tuute le thu um mite hong kitehkak a, hong kigentehna tungtawn a i theihtheihsa tampi tak om ding ahih hangin ah bang phawk phadiak le uthuaisa ka hiam cih leh, thu um mite pen tuute mah bangin ah makaih ding a kisam, lamlah ding a kisam, tuucing a kisamte hi hang cih i phawk ding, tua pen deihhuaisa ing. Ei le ei a sia hong kisam lo cih dan, tua dan in ah a nungta ding nam hi lo hi hang thu um mite. Sia khawng mah nei ding, thu hong ngetsak ding uh, thu hong hilh ding uh, Pasian thu mah tawh lam hong lak ding uh. Tua pen tuu i hihna ah i kisap thu hi cih i phawk dingin ah gen nuam hi hang. Tua khit tak ciangin ah tuu tawh kisai pen a kikhawina munte ah a sa nek ding bek in ah a kikhawi hi lo in ah, a nawi deihna tawh zong kikhawi, a mul deihna tawh zong kikhawi. Tua sangin ah a thupi zaw lai khat in ah bang hiam cih leh a pung dingin ah a kikhawi hi ci-in ah Lai Siangtho siamte in ah gen uh hi. Pung ding, a pi khat i nei a leh hong gai ding, hong suak ding, a hun tun ciang hong gai kik ding, hong suak kik ding, tua dan in ah a pung ding a a kikhawi hi. Tua pen a thupi pen buaih hi ci hi. Ei Pasian mite, thu um mite zong i nuntakna Pasian adingah a kimang thei, man nei a nuntak ding thupi mahmah. Tua zah khat in ah Khristian mimal zah a pun nading, a khan nadingin ah Pasian in eite hong deih hi cih tute tung panin ah i sin theih dingin ah zong gen nuam hi hang. Note laka om Pasian tuuhonte vak unla cing un ci. Vak un a cih pen poimainete pana a kitei hi ngel in cin ah, a khiatna pen kemcing, makaih, lamlak, huh cih dan. Tua dante a kipan tuute tungah tuucingpa khat in ah a neih mawhpuak khempeuh a huamkim thu genna hi ci hi tengah. Vak cih tak ciangin ah, vak bek ding a gilvahsak ziau ding cih bang bek hi peuhmah lo in ah, a lauhuai, a ne thei, a susia theite suksiat nading pan hu ding, lamlak ding, makaih ding cih dan mawhpuak nasep ding tampi tak a huam hi. Galilee tuiligih ah Topa in ah hih kammal, vak cih kammal tawh kisai pen Peter tungah a zatna Johan a lian 21 a neu 15na ah kimu thei hi. Tua ahih tak ciangin Topa ngiat in ah zong Peter in ah tuute a vak ding, tuucing nasep a sep ding a deih hi cih kilang hi maw. Tua khit tak ciang vak unla cing un a cihna ah hih tengah episkopontes cih kizang in ah episkopos pana hong pai hi. Bishop genna kammal hi maw. In ah makaih ding a etcikna, amau a tuute i khuasak zia ding tawh kisai siman khankhuaina ci ding hiam, mate kuatkena, tua a gen nuam, tua genna kammal hi. Siate pen tuuhonte lak pan in ah, tuuhonte lakah a om ci ni, sia khat hi napi in ah. Ahi hangin ah, a tua tuuhonte i makai ding a Pasian in a sak a koih ahih manin ah, tuuhonte tungah thu a neih ding uh pen a kilawm hi ci-in ah Lai Siangtho siamte in ah gen uh. Ahi hang a thu nei ding a kilawm, thu neih theih nading a khuan a yih a neih uh hang, thu kineisak lua in tuuhonte pen amau a banga bawlin Pasian a hih lam phawk lo cih dan ahi lo ding zong thupi mahmah ding maw. Tua hi in ah siate pen tuuhonte, pawlpi mite sung mah panin a khangkhia ahih manin ah pawlpi mite kisapna, tuute i kisapna le a haksatnate uh a theihpih ding uh pen a mawhpuak uh hi pah. Pawlkhatte in ah a nunglam uh a haksatnate uh, a thuaksa uh gentheihnate, mangngilh baih mahmah ai ve maw. Kimangngilh baih mahmah. Kawlten auh ci lot a cih dan in ah ki-om baih, ki-om kha thei pahpah ai ve. In ah hih mun ah pastorte in ah pawlpi mite bang kisam, pawlpi mite bang lunggulh, pawlpi mite bang thu ah lungdam uh, lungkim uh, bang cih le hang thanem, bang cih le hang thahat cih khawng a kipan pen a tui a co nei a, tuate bulphuh in ah makaih ding, lamlah ding. tua pen a kisam hi cih zong phawk ding hi. Tua khit tak ciang pawlpite, pawlpi mite tunga a om thunei ahihna uh tawh kizui in ah tuute i mai-ah a makai hi ding, a haksatna, a buainate uh vensak theih nadingin ah, cinna a neih uh kul, a sep a bawl uh kul hi cih zong kimu thei in ah, vak ding, cing ding, en cik ding, a kisapna bang uh mu ding, pattah dingte pantah ding, khal dingte khal ding, tua pen siate i mawhpuak hi cih kimu thei. Tua in ah siapa i cih pen Lai Siangtho tawh kisai thute nipi kal simin ah a hilhkhia cih ciang bek ding hi lo in ah, a pawlpi mite tel ding in ah, Pasian thu tungtawn in ah a kisapna na ah a huh thei mi ahi ding siate i pianzia a thupi mahmah hi ci-in ah Lai Siangtho siamte in ah na na gen uh hi. Kal khat, khat vei maw, sia tam na vang lakah kikhop tawm mahmah ahih tak ciangah tu laitak bang pawlpi lam khawngah kha khat khat vei maw hun zang sia nasep tawh kisai, tua tawh mansak ziau om thei pha mahmah mai ding maw? Ahi hangin ah i theih dingah pawlpi mite tel sawm ding, tel ding, i tel nadingah kithuahna tam ding, kikhopkhopna a tawm a le va leng la ding, tua pen siate i nasep ding hi. Tua banga kitelna tungtawn in ah Pasian thu siksan in ah, Pasian thu tungtawn in ah huh theihtheih, lamlak theihtheih na ah huh ding, lamlak ding cih pen a kul pastor-te nasep hi cih i phawk dingin ah zong gen nuam hang. Pawlpi mite sung pan kua teng bang ci cih a thei lo le a thudon lo siate pen tuci hoih hi ngei lo hi ci-in ah laigelh siamte in ah gelh uh in ah manpha mahmah ding hi maw? Pawlpi mite in a theih khol loh sia khawng zong om mai. Pawlpi mite a thei kim zo lo sia zong tampi tak mah kiom. Ahih tak cianga a kigengen ahi sia vialte pawl nak thupit pha mahmah ahi ve, ngaihsun kik lehang. Tuate i bang zo kei phial zongin ah a kilawm ciang khat pawlpi mite tawh kizin ni a kitel mahmah ding kisam hi cih hih tungtawn in ah gen nuam hi hang. Tua khit tak ciangin ah siate i na a sepna ah, pastor nasepna ah a sep a lungsim puak zia ding uh Peter in ah na na gen leuleu in ah bang ci hiam cih leh, Pasian tuuhonte vak unla cing un a cih khit tak ciangin ah sep loh phamawh hi cihna tawh hi lo zaw in, sep nopna lungsim tawh sem un ci-in ah a kidawng lianlian in ah hong hilh hi. Siate in a pelh lo a phamawh thu pawlkhat Peter in ah hong gen in hih tawh hong pan na na hi. Hih a masa pen ah sep loh phamawh ahih cianga sem cih tawh kisai pen Westby bangin ah laziness maw, thadahna tawh kipaikan hi ci. Lawp taka sep ding zong tawm kankan a, tua lama sem leng, tua ci sep lehang cih dan, creativity ci ding hiam, ngaihsut tawmna, phuankhiat tawmna nei lo, a kikhungsa teng bek, sep loh phamawh hi teng sep ding ci-a a kikhung teng bek sem cih bang hi lo ding a ci na na hi maw. Hih tengah sep loh phamawh, anekastos hi na, hih bang lungsim sep loh phamawh ahih cianga sem cih bang ciang ahih kei leh hih kammal i khiatna lian pen sawlzawh thu, a na lel cih dan, ut lo pipi a sem cih dan nam hi lo ding. Pastor khat i hih leh, sia khat i hih a leh, i nasepna ah hong kisawl ciangciang bek a sem peuh hi lo ding. Sep dinga kikhungsa teng, kei tavuan zo i ngei, man i ngei cih ciang bek hi lo ding a ci nuam na na hi mawk hi tenga pen maw. Ngaihsut huai peuhmah hi. Sawlzawh thu in a sem hi lo ding hong ci ngiat. In tua tawh a kilehbulh in ah tuucing nasep, pastor nasep cih pen sepnopna lungsim a kisam ci-in ah hong gen a, utna takpi tawh kuaikai het lo a sem ding a cihna hi ci ngiat. Sep ding khat peuhpeuh i muh nak leh ei nasep ding a job description lakah pata kei leh ci ni ei. Sep ding, zuih ding thuhunte lakah, hong kilakkhiate lakah pata kei leh, sep ding a kilawm ahih nak leh kuaikai se lo. Midang khat in a sem tam maw, kuaman sem lo i ci a sem kai ve cih bang hi lo a, tuh phial mawk a sep ding tua zahta in ah kipiakkhiat ding hong deihna na hi hi cih hi tengah phawkhuai mahmah hi maw. A nihna ah bang na na gen hiam cih leh, a man lo a sum ngah nopna tawh hi loin lawpna tak tawh sem un ci leuleu in ah, hi tengah sum duh man, sum deih man, sum etna tawh nasem hi lo ding, pastor nasemte pen a ci hi. In hi tengah a man lo a sum ngah nopna a cih in ah huaihamna, ngah ding cih bekbek lungsim a neihna cih dan khiatna a nei kammal na na hi hi. Tampi tak gen ta kei lehang, mihing lungsim puak a i pai leh i neih ciat hi mawk in ah hi. A huaiham lo mahmah kuamah om lo ahih tak ciang a, khatvei Tedim ah leilum a ka om lai va ka zinte uh, kua khuate hi mawk a, hia Pakzangte, hia Pangsakte, hia thu hong gen uh in ah, vaimim gau em ci ahi ve. Vaimim gau em in ah amau unau nih phai ciang a tum nih suah lian a u in ah, tum nih suah lian in a bul lam pen gol zaw in zong sau zaw lai, a dawn lam pen neu zaw in ah tom zaw. Tua tak ciang a, a u in ah a hawm in, a u in zo zaw mawk ahih ciang a, a nau pen ho na a dawn, a nau zaw cin pia in ah, a man a bul la ci. A nau pen lungkim peuhmah lo in ah, lawmlawm nang a hawm in kei nong telsak ding hi. Telsak le a man a bul lak sawm hi leh kilawm. Tua leh nang hawm lecin kei hong telsak ding maw a cih leh, a u in ah nau kiangah, telsak mah lo ding ka hia, ka hawm takin. Tua leh nang hawm danin kingaihsun ziau o, ci in ah a bul a lak mah pia kik lo hi ci. Thupi khol lo tawh kibat hang ka ngaihsutsut tak ciangin ah, a tamzaw mah a kideih, a kihuaiham ciat, a thuneu no nangawn ah zong na na hi hi. Hih tengah pastor nasepna tawh kisai ah huaihamna, a man lo a sum ngah nopna, ahih kei leh ngah ding bekbek lungsim neihna tawh pastor nasep sem lo ding a ci hi. Tua tawh a kilehbulh thu Peter in hong gen in ah, lawpna tak tawh sem ding ci in ah hong hilh hi maw. Hih pen in ah utna mah a kibulphuh, utna thu mah a gen in, a tungah a gensa sawlzawh thu a sem hi lo ding, sepnopna lungsim tawh sem ding a cih tawh a kinai mahmah hi. Hih tengah i khiatna pen tua hi in ah, sep ding a om khat peuh a sem ding in ah pastor-te kiging den ding in ah lungdam takin a sem ding a cihna hi ci ngiat in ah. Chairman-te khawng in ah kipatna Lai Siangtho khawng hong sim uh tak ciangin ah, Late nambat 100 sung hong sim uh takteh, lungdamna tawh Topa na sem un cih khat om ahi ve. Tua Lai Siangtho mun ka simsim in ah kei bang ka lungsim hong sukha zel. Khat veivei tak ciangin Topa na sem i hih hang, thangpaihna khawng tawh zong kisem cei, piau khol het lo sa khawng ah zong, nuamsa khol het lo sa khawng ah zong kisem cei, i lungsim puak a tuampi khawng zong om cei. Pasian in ama nasem dingah hong deih zia pen, i lungsim puak ding pen lungdamna tawh ama na a sem dingah hong deih. Ci lehang, a nasep khempeuh Topa mai-ah santak kim het lo ding ahi ve maw cih bangin ah ngaihsun thei zel ing. Tua ci takpi thei kha mai mah ding hi. A taktak ah zong hih tengah pastor nasep zong lungdam taka sep ding, sawlzawh thu tawh sep ding hi lo. Sum le pai deihna, sum duhna, sum nasep dang sang olzaw maw, ahih kei nasep dang sem nuam lo in ah pastor nasep peuh baih tuak le le ci maw. Sum ngah theih nading, kha sum san theih nading peuh a kipan a tuamtuam tawh sem ding hong ci het lo. Lawp tak, lungdam tak a sem ding ci-in ah hong gen hi maw. Hih pen tuucing man tak le cial man a kipia, a kicial tawm, tuucing nasep a sem siate kikal a a kilamdanna a kilang mahmah khat hi ci-in ah Lai Siangtho siamte in ah gen hi. Sum le pai vai, tua khit tak ciang nasepna khat peuhpeuh lungdam taka sem maw, lawp taka sem maw cih pen cial tawm, lungsim puak le utna takpi tawh pastor nasep a semte kilamdanna hi takpi hi. Sum tawh a kicial manin ah tuucing nasep a sem om in ah, tuute it in ah, a tuute adinga a kipiakhia nuam ngiat, Pasian deihna banga Pasian minthansak ding a tum ngiat tuucing om hi. Kilamdang hi cih pen i phawk det ding deihhuai sa ing. A neu thumna sim ni. Pasian in note hong ap tuu honte tungah ukcip gawp kei unla, amaute hong etteh theih dingin om zaw un ci. Hih zong thupi pha mahmah mai hi maw. A kigelh cilna lianah Pasian in ci om kei in ah, ahi hangin ah tuucingte pen Pasian i koih hi a, ama a kigensa hong kikawk kik, pronoun a kizang kik ci ni e. Hi in ah, hih tengah Peter in a gen pen in ah thuneihna zatkhialhna hi. Thuneihna zatkhialhna. Tuucingte lakah a om thei pha mahmah ahi lo ding. Nambat khatna thadahna, a nihna sum duhna, a thumna thuneihna zatkhialhna Peter in ah hong gen sukna na hi. Note hong ki-ap cih tak ciangin ah vaipuakna, note i vaihawmna, note vaipuakna nuai a a om hong kikoih a ci hi in ah, tuuhonte pawlpi mite a gen hi pah in ah, tuate i tungah ukcip gawp kei un ci hi a. Ukcip gawp a cih pen bel thu kineihsak luatna zang. Tua khit tak ciang a topa bang vua om, lording over ci ni ei. A topa bang vua om. Pawlpi mite pen ama nasem bang, ama sila bang in ah ngaihsun. Deih, ama cih dandan a mang ding, a zui ding bekbek in ah ngaihsun. Tua dan a pastor-te om thei mahmah in om takpi in ah zong le hang muak het lo mai kha ding hi maw. Amau lah a pil pen mah, a siam pen mah lah hi, a nei pen mah lah hi mai. Ahih cianga pawlpi mite tungah lording over peuhmah uh, exercising authority a cihcih mate, tua zang peuhmah mi pawlkhat om mai ahi ve. Pastor nasepna sungah hih tengah tua dingin ah Lai Siangtho in hong deih lo hi cih kimu thei hi. Thu kineihsak luat nading mun pen pawlpi sung hi lo ci ni e. Topa banga om a, a dangte nelhsiah gawp nading mun pen pawlpi sung hi lo, Khristiante zat ding hi lo cih kimu thei. In ah hih pen thu kineihsak luatna pen bel, ukcip gawpna cih dan pen bel Khristiante dan ding hi lo hi cih i phawk himhim dingin zong deihhuai sa ing. Bang hang hiam cih leh Mate a lian 20 a neu 25na i et tak ciangin ah Gentile thuneite i dan hi. Gentile cih pen mun khatkhat a dawi biate ci-a zong bata a kipian hi maw. Lawkite, lawkite i vai pen ukcip gawp thu kineihsak mahmah. Ahi hang Khristiante a ding pen tua dan hi lo hi cih i phawk ding a, Khristian pipi, pastor pipi khawng sem in ah lawkite tat dan dingin ah i tatkhak ding pen dahhuai ding hi. A makaihna nuai vuah bitna ngah in ah a khantoh theih nading un ah a muan uh siate tungah pawlpi mite kinga ci ni. a kinga hi. Pawlpi sunga om mite tawh kisai vaipuak pen bel pawlpi siate neih hi ngiat in ah, a kepzia uh tung vuah thukhenna zong thuak ding uh hi cih phawkhuai mahmah hi maw. Pasian in ah amau i khut nuai-ah amau i kep, amau i etcing dingin ah pawlpi mite koih. Tuate tungah sia dinga Pasian amau koih. Tua tuute a cinzia uh, tua tuute tungah a gamtatzia uh tawh kisai thukhenna pen thuak hamtang ding, tua bel a phawk dethuai thu khat hi. Ahi hangin ah Pasian a kihta mel lo, Pasian a zahtak mel lo mi kitam in ah, ei mi sung bang diakdiak ah Pasian zong kikihta mel kei mai, Pasian zong kizahtak kei mai in ah, nisima ei i nuntakna sungah i zam khop ciang, ei i mit tawh i muh khop ciang bekbek hamphat nading tawh kibuai den in ah, tua pen a dahhuai mahmah thu hi maw. A pualam mite vai tawh kisai, pawlpi pualam, pawlpi mi ahi lote i vai, pastorte ahi lote i vai, tuate tawh kisai Pasian in thu a khen tak ciangin ah pawlpi pualam a mite vaipuak amau sai hi lo cia pastorte in ah mawhpua zenzen lo ding, ahi hang pawlpi sung mite vai bel mawhpua hamtang ding uh cih pen phawkhuai hi. Thuak lah liangin a ukcip dinga Pasian in ah siate a koih hi lo hi, ci-in ah hih mun tawh kisai hilhcianna a gelh siate khat in ah na na gen hi. A ukcip ding, mi thuak lah a ukcip dingin ah siate kikoih lo. Pasian in ah pastorte pen pawlpi a dingin ah kha letsong in ah a piak ahihna Efesa a lian 4 a neu 11, 12na a kimu thei hi. Pawlpi khantoh nading, pawlpi phattuam nading, pawlpi kilam nadingah a koih hi. A ukcip dinga thuneihna zat nading mun a a om loh ding uh mate, a om nading uh a koih hi lo Pasian in ah cih pen phawkhuai in ah, pawlpi mite etteh theih ding ci-in ah pastorte hi khuasak zia, kampau zia tawh kisai na na gen hi. Hih tengah etteh theih ding a cih pen thu poi limpha in om cihna hi maw, limpha hi ding hi ngiat. Pawlpi mite i cin ding, limpha a om ding, tua pen pastorte i mawhpuak hi. Pulpit tung pana thuhilhna zaknop mahmah zakna pen thupi hi. Tua hi tak cianga thugen siam mahmah sia neih pen bel hamphatna lianpi hi. Ahi hang nuntakna sungah tua a zaknop mahmah, a hoih mahmah thute hong genkhiate in a nuntakna sungah a cin uh ciang bek in ah, a practice ciang bek un ah, a ettehhuai mi suak pan uh hi cih i phawk dingin ah thupi mahmah sa ing hi teng. I thugente zaknop mahmah, zong pilvai mahmah, a pilten zong sang thei, a haiten zong sang thei, thupi mahmah. Ahi hangah en tua pen lettuih ciah a i nuntakna sungah i cin kei a leh zakna ciangin muhna in ah zui lo ahih tak ciangah limpha kisuak thei lo. Muhna mah a om tak ciangah cin theih dingah om in ah limpha a kisuak. Sia tampi tak tua munah kikeleh kilawm hi maw? Lai huan dan in a gen leng kifail leh kilawm mai hi. Tua hi tak cianga siate i mawhpuak a thupi mahmah pen Pasian thu um pawlpi mite cin ding, etteh theih dinga nuntak ding hi cih hi in ah hong lak hi. Etteh tak cing lo in ah a kingaihsutna tua le zuih tham cing lo dan in ah a kimuhna tungtawn in ah siate pawlkhat pen tuucing nasep a sepna uh, pastor nasep a sepna uh ah lawhcing thei lo hi ci ngiat. Lam tuamtuam ah, den a i gensa mah thugenna ah, pilna buaih sangpi neihna, neih le lam mahmah zong zahtak huai dinmun ah om. Ahi hangin ah amau i nuntakna, amau i khuasak zia a ki-et tak ciangin ah etteh tak kici leh, kuaman etteh kei leh, tua pastor pen, tua pastorte pen pastor lawhcing suak thei lo, suak ngei lo ding hi, ci-in ah nakpi takin kidop huai pha mahmah sa ing. A neu lina ah, tua hileh tuucing mangpa hong kilat ciangin a tul thei lo minthanna lukhu na ngah ding uh hi, ci. Tua hileh a kilehbulh lianlian, a kisaikak lianlian in ah, Peter in ah a neu nihna le thumna ah thu thum hong gen. Tua thu thumte nuntakpih in ah, Lai Siangtho hong hilh dan in ah zui, pastorte in ah zui hileh, ci a gen hi. Tuucing mangpa ci in ah, archipoimenos, archipoimen, tuucing mangpa a cih pen Topa Jesu Khazih hi, cih gen nuam hang. Topa pen tuucing man taktak ahihna Ezekiel a lian 34, a neu 11 pan 16na ah hong kigen in ah, a tuute a dingin ah a sih lo, a nuntakna a piakhia tuuci hoihpa ahih lam Johan a lian 10, a neu 11na le 14na in ah hong gen hi. Hebru Lai Siangtho a lian 13, a neu 20, 21na i et tak ciangin ah, a tuute a dingin ah a nuntakna a piakhia, a sih lawh pa bek hi lo, a tuute a dingin ah a nungta tuucing lianpa ci-in ah Topa Jesu na na kigen hi. Hih munah tuucing mangpa ci-in ah Peter in ah hong gen hi. Topa Jesu pen tuucing mangpa. Bang hangin ah tuucing mang hi thei hiam cih leh, amah bek mah tuucin man taka Pasian tuute a cingpa, a tuute nuntak nadinga a nuntakna a pia, a sih lawhpa, a tuute kisapna a huh ding, a panpih dinga a nungta denpa Topa Jesu hi, cih i phawk ding. Tuucing mangpa hong kilat ciang ci-in ah, hih tengah hong kilat ciang a ci-in ah laktohna ahi rapture hun mah a gen hi. In hih tengah a kizang kammal i khiatna lian pen in ah kitheikhiasak, lakkhia cih dan, kiciansak cih dan khiatna a nei kammal a kizang hi, hong kilat ciang a cih pen. In ah hih pen a mi siangthote a lato dingin ah Topa hong pai kik ding hun a gen hi in ah, tua hun ciangin ah thu um mite ngah ding thamante hong hawm ding. Thu um mi khempeuh i ngah ding thamante amah in ah hong hawm ding, bema thukhenna ah. Tua sung mah ah hih tengah a kigen ahi tuucingte, a neu khatna makai a cih kei mawk pen maw, pastorte i ngah ding thaman a tuam vilvel khat amah in ah hong pua dingin ah hong hawm ding hi, cih kimu thei. Tua tawh kisai a genna a tul thei lo minthanna lukhu ci-in ah gen in ah, a tul thei lo cih pen a vul lo, sawtpi a kimang, long lasting a gen hi maw. Tua hi in ah hih laikhak Peter in a gelh hun in ah Greek-te i lakah Isthmian Game cih le Olympic Games cih, tua nih, Isthmian kimawlna le a kimawl kidemna le Olympic kimawl kidemna, tua tegel pen a na minthang mahmah khit, thupi a sak mahmah khit uh hi, ci ahi ve. Hih laikhak a kigelh laitakin ah tua kimawlna kidemnate ah a gualzote pen a tul ziau, a vul ziau, olive dawn ngek, a kivial, a lu vuah kikoihsak in ah, tua tawh pahtawina kipia hi cih pen tangthu ah kimu thei in ah, tua olive dawnte a gualzo mite tungah a kipiak laitakin ah, deihhuai pha mahmah in dawng hithet in ah, hing sitset in ah a om hang, sawt lo a vul ziau. Hih tengah a tul thei lo, ahih kei leh a vul lo a cih pen in ah, tua a tul thei ziau olive dawnte tawh teh theih vet ahi lo, tuate tawh a kilehbulh, a kilamdang lua ahih lam hong musak hi. In a tul thei lo minthanna lukhu ci in ah, minthanna, pahtawina, thupit bawlna. Ei a lukhu hi in, Kawlte ah taraphu hi in ah, Mangte ah crown, Greek ah Stephenon, Stephen, Stephen cih min mate, tua hong paikhiatna hi. In hih pen a tul thei lo minthanna lukhu pen siate bek, pastorte bek tawh a kisai a tuam vilvel a amau ngah ding thaman hi ngiat. In bang hangin ah, hih laikhak khawng kigelh hun lai in ah, Greek te in ah a tul thei lel ahi hang, tua pahtawina, a lu vua a kikhipsak ding pen bel thupi sa mahmah uh hiam cih leh, tua banga gualzawhna a ngahte a khantawn un ah a khun kil lut khuen ngah uh hi ci. Siah piak peuhmah pia nawn lo. Tua khit tak ciangin a kumpite, amau i pianna gam le khuate khawng i pahtawina a piakte uh tungtawn in ah, a haupi keu zongin ah, nek tawm ding a kisam lo dinmun tung zo uh ci hi. Tua khit tak ciangin ah, amau i tenna gam le khuate ah mi thupi in ah, khuasung nu khuasung pa cih dan mate, mi thupite in ah kikoih ahih manin ah, nakpi takin ah tua dan pen a lunggulh uh. Tuate sang nangawn in a thupi zaw ah, galkap dingah ki-an a kaih cih dante panin ah peng uh hi ci maw. Tua zah dongin ah thupi ahih ciang amau zong thupi sa mahmah dan na na hi. Tuate tawh a kiteh thei lo, a tul thei lo minthanna lukhu pen pastorte a dingin ah om gige, Topa in ah gelkholhsak gige ahihna thu hih tengah kimu thei hi. Na ngah ding uh hi ci. Ngah ding cih pen ngah ziau in ah kilakik cih dan hi lo, neih dinga ngah cihna hi ngiat hi ci maw. Neih suak dinga ngah. Tua khit tak ciangin ah mawk ngah cih bang zong hi lo, sepna tawh kizui a ngahna gen hi ci ngiat hi. Bei tengah kammal pen khuami-eis te hi in ah, sepna, hanciam taka nasepna tawh kituak, tua tawh kizui a ngahna genna kammal na na hi in ah, hih i et tak ciangin ah pastor min pua khempeuh in hih a tul thei lo minthanna lukhu bel ngah lo ding hi ci lehang kikhial kei leh kilawmsa ing. Pastor nasep Pasian i deihna tawh kituak tak in ah, citak taka a sem mite in ah a ngah ding uh ahih lam kimu thei hi. A diakdiak in ah hih tengah hong kigen, i simna sa sim kik pak lehang, a neu nihna i et tak ciangin ah, Pasian tuuhonte a gil a vahsak, Pasian thuman thutak tawh a vak, a kem, a cing, a lampial loh nading un ah mite hi ding. Tua khit tak ciangin ah sawlzawh thu a, a na lel khawng a na a semte hi lo ding. Sep loh phamawh cihna tawh a semte hi lo ding in ah, sep nopna lungsim tawh pastor nasep a sem mite hi ding. Sum ngah nopna, tupna tawh pastor a semte hi lo ding in ah, lawpna, utna tawh, willingness bulphuh a maw, a sem mite hi ding. Pastor nasep ah thupi zong hong kisa zong lawhcing, tua bang hun tak ciangin ah a na zang gawp a, a ukcip gawpte hi lo dingin, etteh dinga a nungta mite in hih a tul thei lo minthanna lukhu ngah ding uh hi. cih pen a lawphuai pha mahmah hi cih gen nuam hang. I khup nadingin ah bang gen nuam i lai i hiam cih leh thu um mite tungah i sepna, i nuntakna zia tawh kizui in ah hong kipia ding ahi lukhu a kigen Lai Siangtho in hong hilh thaman nam nga om hi. Korintu masa a lian 9 a neu 25na i et tak ciangin ah pumpi ci le sa deihna a kidek, a ki-uk Khristiante in ah a sia thei lo lukhu ngah ding ahihna kimu thei hi maw. Incorruptible crown ci ni, a sia thei lo lukhu. Tua pen Khristian nuntakna sungah i pumpi mahmah sek a, pumpi deihna sang Pasian lungkim nadinga nuntak zawkna tungtawn a kingah ding hi in ah, mi kim in a ngah loh ding hang a ngah tampi tak om ding hi. A nihna ah Thessaloni masa a lian 2 a neu 19na sungah a kigen ahi khamangthang a mante in ah a ngah ding lungdamna lukhu, crown of rejoicing maw. Tua thu kigen in ah khamangthang man peuhpeuh in a ngah ding ahihna thu Lai Siangtho in ah hong gen a, mi kim in khamangthang i mat kei a leh lah mi kim in ngah kei zel ve ni in ah maw, khamangthang mante i ngah ding hi. Timote nihna a lian 4 a neu 8na i et leuleu tak ciangin ah Topa hong pai kik ding a lunggulh khempeuh adingin ah dikna lukhu a omna thu kimu thei hi. Topa hong pai kik ding a lunggulh. Na lunggulh hiam ci lehang, kisit lehang lunggulh khol lo a nungta tampi tak om kha ding hi hang. Hong pai tak e zong phamawh, a sase lo mai zong honkhat om mai ni. Ei Khristian sungah kidualdap mahmah ahih tak cianga, ahi hangin ah hih tengah gen pen Topa hong pai kik ding lunggulhna tawh, nisima lametna tawh nungta a, bang hun bang hunin Topa hong pai kik ta leh zumhuaina om lo ding, guaktanga om bang bat loh nading, Mangmuhna lian 19 neu 15na kigen bangin ah a kigingkhol den Khristiante i ngah ding dikna lukhu na na gen. Tua khit tak ciangin ah Kilakna a lian 2 a neu 10, James a lian 1 a neu 12na te i et takteh, upna hanga bawlsiatna a thuak zo mite ngah ding nuntakna lukhu, crown of life, kigen hi maw. Hih pen ei khangah zong a ngah zong om thei. Bawlsiatna kithuak het lo mai in ah, awlawl a kinungta thei le laih cianga Pasian tungah zong kicitak beek lo zawsop cih dan khawng in a om lai hi. Tua banah hih munah a kigen, a tul thei lo minthanna lukhu ci in ah lukhu nam nga om a, tua nam nga sung panin ah a diakdiak in ah thu um mi kim tawh a kisai khol het lo pen tuni a i gen a tul thei lo minthanna lukhu hi maw. Crown of glory. Pastor-te tawh a kisai phadiak hi. Pasian deihna bangin ah pastor nasep a semte i ngah ding hi in ah, pastor-te i hamphatna tuam vilvel hi teng a kimu thei. A tuam vilvel a hamphate ahih buang un ah amau zong Pasian deihna tawh kizui in ah a tuam vilvel in ah tuute a kem a cing, gamtatna ah lungsim puak ah, tua khit tak ciangin ah sepzia bawlzia ah ci ni, Pasian deihna tawh kituak ahih ding nakpi takin ah thupi hi cih tua teng tawh mansak ni in ah thu ngen ni.